seletswa thomo ke seo re ka gareng ke itse ha seqha se seholo jwale se kentswe mohope ona go butsi ka morao kapa o ka nna wa sebedisa lekuka hore ebe sona seo se tlotla so phamisetsa modumo e leng ka re kadima ho thwe ke resonator kapa strate mona ho ka thwe ke amplifier ntho e fitlang e phamisa modumo o sontso o le teng. Ka Sesotho e letswa ke bomme le bomme ba baholo le bona ha ba eletsa ba ne ba eletsetsa ho itlosa bodutu, empa hape le ho letsetsa bana nakong eo ba qoqelang ditshomo, hobane re hopolang hore ka Sesotho sekolo sa Basotho ne le ditshomo tse ding tsa dintho tse neng di sebetsa e le sekolo Sesothong e ne le ditshomo. O jala mohope jwalo ka ha o jala mokopu fela. Dithotse tsa mohope le tsa mokopu ntse di batla di tshwana tjhe, ha o le motho a di tsebang o tla bona phapang ya tsona. Di ntse di hola ka mohope le mokopu ntse di hola ka nako e tshwanang, empa wa le mohope ha e se o hodile o tla o tlosa o le ka mokopu so fetela ka tlung ho lo jowa, empa mohope o tlameha o be mo o tla o mella teng, hobaneng o hloka mohope e seng ho tla etsa seletswa fela tjhe, le ho etsa le mabekere a kgang, ho nwa metsi, metoho jwalo. Jwale mohope ona mokgwa o bulang ka teng ka mona ka mo e leng kgono ka teng ke ka mo o bulang ka teng, mokgwa fela wa hore letsoho le kgone ho kena, hobane le teng ha o batle lesoba le leholo, hobane ha e se buleile haholo moya ona wa itaola. Ha o qala o itaola ha o sa etsa ntho eo e ratang ha o bapala seletswa sa hao. E be le hona hape o tlo nka thupa ena o batla ya bolelele be ka nang ya be re ka rareng bolelele ba motho, kapa e re reng e batlang isa mono mohlomong e ka mokgutlang lehetleng. Jwale ebe o batla mehleng ya pele o no sebediswa lesika lena re bua ka lesika la lethweng ke thole e leng mesifa ya phoofolo. Empa ha jwale se re sebedisa terata ena o fitla o etsa thupeng ya hao, o e koba jwalo ka seqha, ebe o kenya terata hodimo, ebe o e kenya lefatshe monana, o so kenya mohope wa hao ho tlelella tlase ka hlakoreng le leng la thupa jwalo, o bo tlama ka lelapi, hobane ho no ho kgolwa hore ha le tlangwe ka lelapi mohope o sa kopana le thupa ho na le phapang ya modumo mono. Se letswa ka mokgwa kona jwalo ka ha o tshwara fela, empa wale o tlo tlameha ho sebedisa monwana ona o monyenyana hore o tshehetse thupa ya hao. Ha o qeta ebe o sebedisa monwana ona o motona le ona o supang ka letsohong la hao le seng matla, ebe o etsa ka mokgwa konana. O tlo thola thupa e batlang e le sesanyane e o dumellang hore o tlotle, jwale ebe monate wa seletswa sena ke ntho e etsuwang ke mohope onana ha o qeta ho otla ho bapala hodima terata mo, hobane ho na le medumo ena e sallang morao kapa e ingatafatsang, ena e ka nang rare e ka tlwaelo ba e bitsang batho ba etsang mmino ba reng ke di-overtone. Ke yona monate wa yona
tjhe ha e se e kopana le ha o ntso o otla ka nqinane jwale o buela o ntso sebedisa menwana ya hao ho tshwara terata o ntso o e tlohella e le ho tjhentjha medumo pele mokgwa o ka bapala jwale ho bao ba itshepang ka mantswe ya bona ba be ba kenye le mantswe moo ebe o santse a bina le yona go na le ntho yeo re leng maafrika ha ke tlo re Basotho ke tla mpe ke re Basotho empa ke shebile naha Afrika ka ho phatlalla re ile ra tlwelliswa seo re leng sona re leng batho se re etsang re be maafrika ka hore re qala pele re tlohelle meetlo ya rona meaparo ya rona metjeko ya rona dijo e sita le mmino ene ka ho etsa jwalo ke mo re ileng ra lahleha teng ke mo gona motho e mong le mong a seng a kgona go bolella hore na ke nyene paetseng ho lebakeng la rona ho feta ho tseba seo rona se re nepahalletseng ene wale hore ke re ha ile hantle nna ke ka lakatsa ho bona ngwane mong le mong wa Mosotho bonyane a tseba seletswa se le seng sa Basotho hobaneng ka Sesotho fela re na le letswa tse ka nnang tsa feta tse ka nnang tsa ba 15 bonyane ngwana Mosotho e mong le mong ha ka tseba se le seng sa tsona